Inuit pisinnaatitaaffiinut Kalaallit Nunaata Siunnersuisoqatigiivi nutaamik siulittaasortaarput. Taannalu maani pulaartoraarput. Ilaqutariit ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut ikiorniarlugit maani Nuummi aamma Upernavimmi januaarip naalluinnalersoq nerisassanik pajuttuisoqarpoq. Tamannamita qanoq ingerlasimava? Aamma allanik sammisaqassalluta maanna aallakaatitsivimmi maani aallakaatitsinerput aallartipparput, pulaartugut marluusut aajukua tassaasut inuit pisinnaatitaaffiinut Kalaallit Nunaata Siunnersuisoqatigiivini siulittaasunngorlaaq. Taaguuterujussuaq. Qivioq Løvstrøm. Aamma nerisassanik pajuttuinissamut aaqqissueqataasoq Anga Juliane Sandgreen. Tamassa. Siullermik Qivioq illit inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniuteqarnermut qanga soqutiginnilerpit? Tassa immaqa meeraallungali tamakku soqutigisarsimavakka oqaasissaqartinngikkaluarluta taaguutaa immaqa nalugaluarlugit, kisianni soqutigisuaannarnikuuara inuit tamarmik ataqqinneqarnissaat iluamillu pineqarnissaat. Angaju, illit soormitaava ilaqutariit pisariaqartitsisut ikiuuttunut ikiuukkusulersimasutit? Tassa tunniussaqarneq inoqatinut nuannersuusoq nalunnginnakku. Taavalu immaqa taamatut iliuuseqalaarnera aamma tassami inuunermut kajumissutsiminnik tuniserujussuarsinnaasartoq nalunnginnakku paasinikuugakku. Taavalu iliuuseqannginnerminngaanniit ikiuilaarneq annertoorujussuarmik aamma kinguneqarsinnaasoq nalunnginnakku peqataaqqissimagunga. Ja. Tamannalu kingusinnerusukkut itisileqqissaarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinerput aallartillugu ilanngutassiamik takusaqassaagut. Inuit pisinnaatitaaffii tusaannarlugit amerlasuunut immaqa paasiuminaassinnaasarput, ulluinnarnilu qanoq isumaqartiginerat annerusumik aamma eqqarsaataavallaartarunarani. Tamanna pillugu Maniitsormiut marluk paasiniaaffigaagut. Maniitsormiut Sørine aamma Mari Berthelsen inuit pisinnaatitaaffiinut Kalaallit Nunaata Siunnersuisoqatigiivi pillugit qanormita paasisimasaqartigippat? Ilisimasaqarfiginngilakka aamma tusaamanngilakka. Nammineq ujartuinianngikkuma, ataasinnguamilluunniit nalugakka. Illersuisunut tunngatillugu ataasinnguamilluunniit ilisimasaqanngilanga. Inuit pisinnaatitaaffiinut ilisimasaqalaarpunga pissutigalugu immaqa suliffigisakora aqqutigalugu misissuingaatsialaarnikuugama taanna namminerisamik. Ilanngullugu paasiniarparput pisinnaatitaaffinnut illersuisut sooq ilisimaneqarnerat killeqarnersut. Tamakkununnga malinnaasorsuunnginnama uanga. Immaqa arlaatigut nuisanerusuuppata immaqa soqutiginartarlugit saqqumisuuppata imaattoq ujartornerusimassagaluarpakka. Soqutiginannginneri saqquminngeriarmata immaqa soqutigivallaanngilakka taavalu allat saqquminerusut ujartornissaat ajornannginnerutissimallugit. Taava uku saqquminngeriarmata ujartornissaaluunniit arlaalluunniit susoqartarnersorluunniit naluara. Qanorlu iliortoqarsinnaaneranik aamma siunnersuutissaqarput. Paasititsiniaaneq sukkulluunniit immaqa ingerpisimasinnaagaluarpoq qangali imaluunniit massakkut kingusinaartoqarnermik ajorpoq. Taava inuppassuit aamma Kalaallit Nunaanniittut ilisimalissagaluarpaat amerlasuut massakkut nammineerluni misissueqqaarluni ilisimaneqartaramik. Qivioq, uani tassa inuit pisinnaatitaaffiinut Kalaallit Nunaata Siunnersuisoqatigiivini siulittaasunngoqqamigutit. Aatsaannguaq ilanngutassiami takusatit tusaasatillu aallaavigalugit qanoq eqqarsarpit? Tassa ilisarnaqaaq. Taamaammat aamma uagut pingaartipparput massakkut suliaq ingerlatussaavagut paasititsiniaanerit, nittarsaaniarpugut TV, radiokkut, Facebookikkullu. Taava aamma maluginikuuarput aamma oqaatsitigut aporfeqartorujussuusartugut Kalaallit Nunatsinni, oqaaseq pisinnaatitaaffik aamma paatsoornarami. Ilaatigut akisussaaffik, pisinnaatitaaffik, taavalu aamma kiap pisassaqartitsinissaa aamma kina akisussaasoq taava kina sussanersoq aamma nalunarsisarami pisinnaatitaaffik oqaatsimi. Taamaammat aamma oqallisiginerulerutsigu inuiaqatigiinni immaqa aamma oqaaseq pigilissavarput. Taavalu aamma iluamik aamma atorsinnaalissallugu. Ja. Una uani ataatsimiikkassaq novembarip naajartulernerani inissitsiterfiusumik ataatsimiippusi illit tassani siulittaasunngorputit. Taanna inissitsiterfiusoq ataatsimiinneq qanoq ingerlava? Tassa ingerlalluarpoq, aappaatigut coronaratta taamaammat uanga Nuummiikkaluarlunga ataatsimiinnerlu Nuummi aamma ingerlanneqaraluartoq, internetsikkut malinnaaniaraluarama aamma taanna ajutuulaarami. Akisulaartumik taxartariaqarnikuuvunga taamani. Kisianni, ja, pissutsimik taamaakkami. Ataatsimiinneq taamaakkaluartoq ingerlalluarpoq, malinnaasinnaasut tamarmik malinnaasimapput. Taavalu aamma paasititsisimallugit siunnersuisoqatigiinnikuusut siuligut uagut. Taakku aamma suliai aamma malinnaaffigalugit. Assut taakku sorsuuteqartarsimagami aamma. Taakku inuit pisinnaatitaaffii qanoruna paasisassaasut, ila taanna aatsaat oqaatigisat, taanna oqaaseq tusaanerlugu ilaanni paasiuminaatsorujussuusinnaasarmat. Tassa aamma pisinnaatitaaffii amerlagamik, aamma apeqqutaalluni suna pineqarnersoq. Taava aamma kisianni imatut aallartissinnaavarput inunnguutigisarpagut, inunngortarpugut pisinnaatitaaffeqareerluta. Ajortumik pineqarneqassanngitsugut, angerlarsimaffeqarsinnaassasugut, nerisassaqassasugut, imigassaqassasugut imermik. Taava ajunngitsumik inuuneqassasugut. Taava taanna anguniarlugu pisinnaatitaaffii assigiinngitsorpassuit pilersinneqarsimapput. Taamaammat aamma ilaatigut amerlariarmata paatsoorneqarsinnaasarlutik ilai imminut aporfeqartartut aamma. Taanna aamma eqqarsaatigineqartariaqartarpoq. Unami taamani siunnersuisoqatigeeqarneq kalaallit qanoq iluaqutigissavaat? Tassami siullermik tamatta inuiattut nammineq pisinnaatitaaffigut ilikkartariaqaratsigit, nalunngilara meeqqat amerlasuut nammineq pisinnaatitaaffitik, MIO suliata pissutigalugu paasisimagaat. Kisianni aamma uagut inersimasut nammineq, taava aamma inuiaqatigiinnilu aammalu pisinnaatitaaffigut aamma amerlanertigut nalusaratsigit. Taava paasititsiliineq taanna siulliunniarparput. Tassa oqaaseq taanna paatsuunganarsinnaammat, inupparujussuit aamma taanna immaqa eqqarsaatigisassavat, nå, sunarpiaasoq una taanna. Tassa suleqaterput maanna ilanngutassiulaarnikuugami takulaassavarput taanna. Tassa pissutigalugu inuit pisinnaatitaaffii sukumiinerusumik paasisaqarfiginiarlugit suleqaterput Piggy P. Kleist internetsimi paasisassarsiorpoq. Oqaaseq inuit pisinnaatitaaffii imaluunniit inuttut pisinnaatitaaffiit internetsikkut ujaasiffimmi allakkaanni paasissutissarpassuit saqqummertarput. Aamma nunami maani inuttut pisinnaatitaaffiut nunarsuarmi malinneqartut allaqqasuutigineqareerput. Inuiaqatigiinnimi maani arlariinnik pisinnaatitaaffeqarpugut. Soorlu illit nunarsuarmi innuttaaqataagavit inuttut pisinnaatitaaffeqarputit. Apeqqutaanngilaq sumi inunngorsimanersutit, qassinik ukioqarnersutit, piitsuugaluaruit, pisoorsuugaluaruit, aamma angutaagaluaruit, arnaagaluaruilluunniit inuttut naalagaaffimmit illersorneqarnissat pisinnaatitaaffigaat. Soorlu inuttut naligiissitaanissamut illersorneqarnissaq, eqqartuunneqarnermi naapertuilluartumik eqqartuunneqarnissaq, kiffaanngissuseqartumik oqaaseqarsinnaatitaaneq, peqatigiiffiliorsinnaatitaaneq, katersuussinnaatitaaneq, kiisalu namminerisamik inuuneqarsinnaatitaaneq, ilaqutariittullu inuuneqarsinnaatitaaneq, ilinniagaqarsinnaatitaanerlu inuit pisinnaatitaaffigaat. Inuttut pisinnaatitaaffiit eqqartorneqartillugit inuiaqatigiinni nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii aamma meeqqap pisinnaatitaaffii ullutsinni eqqartugaasartut tusartarpagut. Inuit pisinnaatitaaffiisa illersorneqarnissaat anguniarlugu sorsunnersuup kingorna 1948-mi Naalagaaffiit Peqatigiinni FN-imi pisinnaatitaaffiit atuutsinneqalerput. Soorlu Danmarkip naalagaaffii peqatigiinnut ilaasortanngornerata kingorna inuit pisinnaatitaaffii pillugit naalagaaffii peqatigiinni FN-imi isumaqatigiissutit arlalissuit Danmarkip akuerseqataaffigisimavai. Soorlu innarluutillit pisinnaatitaaffiisa FN-imi suliarineranni Danmarki peqataalluarsimasoq. Maanna siunnersuisoqatigiit suliaat uterfigissavagut. Sara Olsvig inuit pisinnaatitaaffiinut Kalaallit Nunaata siunnersuisoqatigiivini 2019-imi novembarimiit 2021-mi novembarip tungaanut siulittaasuuvoq. Taassuma ukiuni marlunni siulittaasuunermi nalaani angusimasatik immikkut taasariallit pillugit ima oqarpoq. Siullertut allattoqarfiup aningaasalersorneqarnera, soorunami annertuumik annertusaavigineqarnissaanut ilungersuuteqarniarluta taannalu anguvarput qujanartumik. Taanna siunertarivarput. Taavalu aappaattut inuit pisinnaatitaaffii pillugit nalunaarusiortarnerit nanginnissaat, ilaatigut tassa taakkuusarmata politikerinut erseqqivissumik oqariartuutit inuit pisinnaatitaaffii ulluinnarni pitsaanerusumik iliuuseqarfigineqarlutillu innuttaasunut toqqaannartumik malugineqarsinnaasumik iluaqutaassappata innassuteqaateqarfiusut, nalunaarutillu sisamat ingerlassimavagut piffissami tassani, siullermik ineqarneq pillugu pisinnaatitaaffeqarneq, nalunaarut naammassivarput taannalu saqqummerpoq. Taava aamma ilinniartitaanermut pisinnaatitaaffeqarneq pillugu nalunaarut taanna aamma naammassivoq. Taava nutaaq aallartipparput peqqissuunissamut pisinnaatitaaffeqarnermut tunngasoq. Taannalu massakkut tassa suliaq nangissaaq, massakkut siunnersuisoqatigiusut nangissavaat. Neriuppugullu aamma taanna saqqummerumaassasoq piffissami qanittumi. Siullertulli aamma nangissimasarput suliaq tassaavoq pisuussutit uumassusillit uumassuseqanngitsullu inuillu pisinnaatitaaffii. Taannalu aamma soqutiginartorujussuussaaq aammalu piffissami ungasinngitsumi saqqummertussaassasoq naatsorsuutigivara. Taava tassa nalunaarusiortarnerit taakkua saniatigut uagut ukiuni taakkunani marlunni siunnersuisoqatigiusugut, nalaatarput alla tassaavoq naalagaaffiit peqatigiinni tassa FN-imi Kalaallit Nunaata naliliivigineqarneri arlallit, siullermik UPR-imi taaneqartartoq tassalu siammasissumik inuit pisinnaatitaaffii pillugit naalagaaffiit imminnut naliliisaqattaartarnerat. Taannalu pivoq aamma Kalaallit Nunaat Danmark Savalimmiullu naliliivigineqarput. Tassungalu annertuumik suliaqarpugut nalunaarusiorluta, saqqummiisarluta, ambassadit saqqummiivigalugit, taamaalilluta pingaarnersiukkatsinni pisinnaatitaaffiit assigiinngitsut arfineq-marluk Kalaallit Nunaanni eqquutsinneqanngitsutut isigisagut sammineqarnissaannut kaammattuilluta. Taannalu aamma iluatsippoq. Taava arnat pisinnaatitaaffii pillugit Kalaallit Nunaat aamma naliliivigineqarpoq. Tassanilu aamma annertuumik suliaqarpugut, toqqaannartumik FN-imut oqalugiarpugut, naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit peqatigalugit. Tassanilu aamma angusaqarluarpugut tassa nalunaarusiaq FN-iminngaanneersoq naalakkersuisunut, danskillu naalakkersuisuinut nassiunneqartoq. Kalaallit Nunaat Greenland søgeraanni 56-eriarluni nuivoq. Tassanilu takuneqarsinnaavoq naalakkersuinik iliuusissanik amerlasuunik aamma ilaatigut uagut inassuteqaatigisimasatsinnik naalakkersuisut peqquneqartut iliuuseqarfiginnissallutik. Naliliiviginninnerit allat marluk aamma iliuuseqarfigisagut peqataaffigisagut tassaapput ammit qalipaataat tunngavigalugit immikkoortitsinnginnissamut naliliiviginninneq. Tassani kalaallit Danmarkimiittut aamma immikkut taarusuppakka taasimagatsigit qaqillugillu, takusinnaagatsigu tassuunatigut annertuumik suliassaqartoqartoq immikkoortitsinnginnissaq anguneqassappat. Kingullertullu aamma peqataaffigilaagarput tassaavoq inuit innarluutillit pillugit naliliiviginninnermi taanna ivertinneqaqqammerluta ingerlavoq. Kisianni tassa uku arnat pisinnaatitaaffii ammit qalipaataat tunngavigalugit immikkoortitsinnginneq taavalu pisinnaatitaaffiit tamakkiinerusut pillugit naliliiviginninnerni nukippassuit tassunga atorpagut sunniuteqarluartumik. Aap. Qivioq Løvstrøm, una aatsaat Saaqqap angusarisimasat eqqartorpai. Ilissi taakkua qanoq ingerlateqqissavisigit? Tassa siullermik qujaffigerusuppara assorujussuaq Sara, taavalu aamma siunnersuisoqatigiit uagut siuligut. Assorujussuaq sorsuutigisimagamikku allatseqarfeqarnissarput. Taanna pissutigalugu massakkut allateqarfimmi sulisoqalersinnaalissaagut taavalu aamma suliat amerlanerusut sukkanerusumillu suliarisinnaassallugit. Taanna aallartissutigissagut paasissutissiliinissaq aallartereerparput massakkut iluamik paasissutiliiniarluta, kaa taanna oqaasii. Takinermulluunniit. Suliaq aallartereerparput taavalu ukiup ingerlanerani tassa upernaap naalernerani saqqummisaqattaarnerulissaagut uagut. Taavalu aamma nalunaarsuisarneq aamma ingerlatissavarput ukiumut arlaleriarluta ilaatigut nalunaarsuisarput ilaatigullu annikinnerusarluta tassa ukiut sisamat tallimakkaarlugit nalunaarsusiortaratta naalagaaffiit peqatigiinnut. Taamaammat uagut massakkut siunissami sulissutigerusupparput allatseqarfik inuttalersorneqarnissaa amerlanerusumik sulissutigisassagut, taavalu aamma suliassaq annertummat taavalu aamma imaattoq. Imaannaanngimmat tusareerparput ukua Maniitsormiut allaat pisinnaatitaaffik iluamik paasisimanngikkaassunaanersoq. Taamaammat paasissutissagutta taavalu nittarsaassagutta taava aamma sulisussanik aamma allanik amigaateqarpugut. Angaju, una pisinnaatitaaffeqarneq illit qanoq eqqarsaatigitigisarpiuk? Imatorsuaq eqqarsaatigerujussuarneq ajorpara. Kisianni ilaatigoriarlunga tassa una annertunerusumik immaqa meeqqat piginnaatitaaffiat saqqumminerulaartarput immaqa Facebookikkut, eqqartorneqakulanerullunilu immaqa aamma Aviajaminngaanniit taamatut ilaa meeqqanut sorsuuteqarluni taama suliaqartuummat. Taassuma saniatigut soorunami inuttut tamatta pisinnaatitaaffeqarnerput eqqarsaatigisarpara soorlu ukua aamma eqqaaneqartut angerlarsimaffeqarsinnaaneq perlilerneq inuuneqarnissaq. Taava aamma ukua nuannersorpassuit ilaa inuuneq nuannaaffiummat peqatigiiffiliorsinnaatitaaneq allanillu iliuuseqarsinnaatitaaneq, akerliusinnaaneq, oqaaseqarsinnaaneq, isummersinnaanerlu aamma tamakkua nammineerlunga eqqarsaatigisarpakka inuttut piginnaatitaaffigalugit allatulli. Ja. Qivioq, unami inuttut nammineq qanoq iliortoqarsinnaava ilaa, nammineq ukua qanoq akuusoqarsinnaava taamani pisinnaatitaaffinnik ilisimaarinnerulissaaq eqqarsaatigalugu? Tassa inuit pisinnaatitaaffii pillugit paasissutissat nittartakkatsinniipput pisinnaatitaaffikka.gl, tassa pisinnaatitaaffikka.gl. Ja, tassunga paasissutissat nassaarineqarsinnaapput. Aamma nalunngilara Naalakkersuisut nittartagaanni aamma allaqqapput tamakkua inatsisit assigiinngitsorpassuit, aamma inatsisit lovgivning.gl-imi peqarput. Tamakkua immaqa soqutiginarpallaanngillat inunnut amerlanerusunut paatsoornarsinnaallutik allaqqasaramik. Kisianni aamma videoqarpugut nittartakkatsinni uagut, taakku aamma nittarsarnerusarnialissavagut. Aamma apeqqutaavoq pisinnaatitaaffissuit soqutiginerugitit, soorunalimi aamma ila inuit innarluutillit oqaaseqartartut aamma taassuma nittartagaa takuneqarsinnaavoq, meeqqat pisinnaatitaaffii aamma takuneqarsinnaavoq. Kisianni uagut aamma nalunngilarput suliassagut amerlasut taavalu aamma paasissutissat annertunerusut aamma amigaatigigigut. Ja. Uku eqqaallatsiakkatit illersuisut oqaaseqartartut soorlu meeqqat illersuisuat, utoqqaat illersuisuat, taava innarluutit illersuisuat. Taakkua ilissi siunnersuisoqatigiiffissinninnga qanoq suleqatigitigissavisigut? Tassa taakkua ilaasortaapput, nalinginnaasutut ilaasortaapput, imatulluunniit qinigaapput, uagut sinneri naak Inatsisartuninngaanniit qinigaalluta ilaasortaavugut. Taava taakku pingasuullutik aalajangersimasumik ilaasortaapput, meeqqat illersuisuat, taavalu inuit innarluutillit illersuisuat, taavalu naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat. Inatsisimi utoqqaat oqaaseqartartut ilaanngilaq, kisianni uagut peqataatittarparput. Neriuppugullu aamma siunissami inatsisimi ilaassassaaq. Ja. Naggataatigut taava una siunissaq eqqaariarakku ukiut marlukkaartumik taakkua una siunnersuisoqatigiiffik taanna taarsertarpoq siulittaasup ilaasortallu. Ilissi ukiut marluk qaangiuppata nutaamik siulittaasoqalernissaanut taamanikkussamut suna angusimassallugu neriuutigaasiuk? Tassa neriuppunga inuiaqatigiinni pisinnaatitaaffii pillugu oqallittoqarsinnaalersimassasoq. Taavalu aamma oqallisigineqaraangamik paasinartumik tamarmik tamatta akuusinnaassalluta. Taavalu aamma immaqa oqaatsitigut ineriartortoqalaarsimassasoq tamatta peqataasinnaaniassagatta paatsoortoqarnani. Taavalu neriuppunga taamanissakkut aamma nammineq uagut nunatsinni institutteqarnissannut qanillisimassalluta. Ja. So. Qivioq Løvstrøm, qujanarsuaq pisinnaatitaaffii pillugit maanna oqaluttuarsinnaagavit, maanna allamut sammisamut saassaagut. Qujanaq. Aap, tassa qaammat januaari, qaammatinit allanit sivisunerusuusisartoq ilaat oqarniartarput. Tassunga pissutaasarunarpoq juullertinnagu inuit amerlasuusugut akissarsisaratta taavalu aatsaat januaari naagaangat akissarsisarluta. Taava immaqa inuit ilaasa aamma oqaatiginiartarpaat januaareersuaq. Uffa januaarinnguaq. Una, tassa ilissilu Angaju uani januaari, tassami taama naalerfiani iliuuseqarpusi ikiuiniarlusi pissakinnerusunut. Una qanoq ingerlasimava taanna pajuttorlusi pisimanersi? Ingerlalluarpoq una pajuttuinersuaq. Aap. Ikiuiniarnersuaq. Naamik, tassa ingerlalluarpoq, siorna tassanngaannaraluartumik naapeqatigiinnerup kingunerisaanik iliuuseqarnerput ingerlateqqipparput ukioq manna aapperlugu. Naapeqatigiilaarneri peqqutaallutik soorunami ataqatigiissarnera ajunngitsumik ingerlavoq. Taamaakkaluartoq aamma siornami sanilliullugu imaattoq annertunerusutut ikkami. Tassa immaqa ilisarsisoqarsimavoq suliffeqarfinnik. Taavalu aamma ikiuerusuttut immaqa amerlanerulaarsimapput taanna peqqutaalluni. Kisianni aamma Facebooki tassami ikiortigilluaratsigu aasiit taamatut ikiukkusuttut takkupput, tunniusserusuttut tunniussipput. Taava pajuttuerusuttullu aggiallutik taamaalluni angerlarsimaffippassuit ikiorneqarput sukkasoorujussuarmik. Iluatsilluarlunilu. Ja. Taannaana ileqquulipajaartutut ima oqarsinnaavoq, qanorpiaruna taanna aallartissimasoq? Tassa siorna una aaqqissueqaterput Johnny. John Ungu 66 Thorsen. Hej. Aap. Ungu Facebookimi allagaqalaarnera takoriarakku januaari naajartulersoq. Assut iliuuseqarniarnera torragalugu tapersiilaarusullunga iliuuseqaqataavunga. Tassanngaanniit aallaaveqarpoq. Ungup nammineerluni takusimammagu Facebookimi ataataq meeralik tassami ila kisimiittoq. Meeqqani qassiugaluarnerput, sisamaagunarput. Kisianni taanna apeqqutaavallaanngilara. Kisianni una pingaarutaa unaavoq. Meeqqani perlilertut immaqa nerisassaqartinnagit perlilertut innartittariaqartarsimallunigit, immaqa innaassereerluni innareermata Facebookikkut uummamiunut annissimammagu Ungup ullualunni sinnavissutigalugu innaraangamik eqqarsaatigisarsimallugu iliuuseqarusuummersimavoq. Tassanngaanniit taava ukua angajoqqaat tassa anaanaasut ataataasut kisimiillutik meeqqanik perorsaasut immaqa januaarsuup taamaalinerani oqilisaanniarlugit iliuuseqartoqarniarnera imatut kinguneqarpoq. Taamatut immaqa ileqqunngupajaartutut iliuuseqartalitsinnut. Uanimi suleqatigiullusi tassani taanna pajuttuinermik gruppiarannguaq taanna. Qanoq ilillusi taakkuulerpisi taava? Siorna aallartinnitsinni suli taakkuuvugut tassa uku sisamat, John Thorsen, Kasper Berthelsen, René Andersen uangalu. Taava Pipaluk Lynge Rasmussen uani januaarimi ilannguppoq. Tassani peqquteqarpoq, suleqatitta ilaanni allassimavoq. Eqqaamalluniuk siorna iliuuseqartoqartoq arlaatigut ilioqqinniarnersugut nammineerluni aamma iliuuseqaqataarusukkami maani pilersaaruteqaraluanngikkuni. Taamaaliinnarpoq ajunngilaq taakku ilanngunniarit, taakkuulluta naapeqqittussaavugut aqaguannguusakkunni naapeqataaginnassaatit. Taamaalilluta taakkunngorpugut ukioq manna. Taavalu aamma aappaagussamut tamanna aamma eqqartulaalereerlutigu, qanoq iliuuseqarsinnaanerunersugut tassami. Iliuutsitsisut pitsanngoriataasinnaanersut qanorlu iliorutta aaqqissuussaalluarnerusumik iliorsinnaanerluta. Ja. Sapaatip akunnera pisut ila takusaqarfigilaassavarput manna. Tassa pisariaqartitsisunut agguaassassat Nuummi katersortarfimmi pingasunngormat januaarip 26-ni ualikkut poortorneqarput. Ikiuuttullu ulapporeqimmata poortuineq sivikinaarneqarpoq. Poortuinerit kingulliit aallartilerput. Ikiuerusuttut takkussuutissapput pingasut tallimallu akornanni tassa siulliit isereerput. Taava puussiat poortorneqassapput. Takkuttussat kingulliit takkutereerpata suliassat agguataalaassavagut. Sapinngisamik assigiiaanik puussiaq imaqartikkusukkatsigit pingaarnernillu. Immuit ullaakkorsiutit, nerisassat, manniit, equutissat, ilaallu ilanngullugit assigiikannermik tamarmik piniassammata. Tak fordi I vil hjælpe til. Vi har gjort lidt klar siden i går, og de her poser, I kan se her. Ukulu ikiuukkiartortut nassuiaanneqareermata poortuineq aallartissinnaanngorpoq. Nerisassanik allanillu atortussanik ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik suliffeqarfiit assigiinngitsut tunissuteqartuupput. Taassumali saniatigut aamma inuit namminneq tunissutigerusullugit aggiussarisimasaat ilanngullugit poortorneqarput. Taava piareeraangata iliorartarpugut aalajangersimasumik. Adressillu, atillu, telefonnummer pinikuusagut tunniunneqassapput pajuttussanut. Taava tassa pajuttussat tallimanut takkuteriarpata sukkanerpaaq piffissaq minnerpaaq anguniarlugu koordineerivugut aaqqissuilluta biilit takkuppata tunniutiinnarlugu ingerlaqqissinnaallutik pajuttuisut piffissaq sivisussinnaveersaarlugu. Poortuinermi ikiuuttut ilagaat Katrine Nathanielsen. Tassa makkua pajugutaasimasut immikkoortiterikka assigiiaat poortuinnginniassammat. Ullormilu sulinngiffeqarnermini ulloq allatulaaq atorpaa. Paniga piumassutsiminnik ikiuukkusullugu nalunaaruteqarmat soqutigalugu peqatigerusullugulu peqataaniartugut. Isumaqarpunga ima torrallattorujussuugaa angajuliineq sandcremip taamatut suliniuteqarsimanera. Siuliani aallarniaqataasimasut ila taamannak. Pisariaqartitsisut ikiortariaqarmata taamatut saqqummersimapput. Ikiuullutik poortuiartoqataasut ulapporeqimmata piffissarujussuunngitsoq qaangiutiinnartoq puussiat nerisassanik imallit qangaammalli issiavinniileriikatapput. Tassa ingerlalluartorujussuuvoq, aqqanillit tunniunneqareernikuupput, tassa angerlarsimaffinnut aqqanilinnut pajoreernikuuvugut. Taava massakkut 96-inut angerlarsimaffinnut naammattumik peqarpugut. Taava tassa imaappoq ukioq manna katillugit angerlarsimaffiit 107 pajunneqassapput. Ikiuisut sukkangaarmata piffissaqarlualaarpugut immaqa eqqissisimaalaarnissatsinnik. Kisianni massakkut eqqissisimaarnitsinni atorluarparput ataqatigiissaarineq adresse suut ataatsimoortikkutsigit sukkanerusumik pajuttuisoqassava piffissaq minnerpaaq atorlugu. Taamaaliorujorpugut. Tuppallernaqaaq, tupinnalaarpoq taama annertutigisumik tunniussisoqartoq. Ja, angaju, tassa aatsaat ilanngutassiami takuarput poortuersuataartusi, taava poortuineq naammassimmut tassa pajuttoriaannanngortusi. Una taava puussianik pajuttuineq biilertussaqarniarnerlu qanoq ingerlappat? Ajunngitsorujussuuvoq, ilimagisatsinninngaanniit amerlanerusut takkupput. Aamma imatut allaannarnikuugatsigu Facebookikkut suli pisariaqartitsilaarluta biilerlutik pajuttuisussanik. Taava takkutiinnassasut tallimat missaanni. Taava takkussuutileriasaalerami nalunarsigalakka amerlangaarmata. Ilai naapakiartorpugut. Nå, pajuttuisut ingerlaqqammerput. Taava uku sinneruttut tassa arlaatigut tunniussortariaqaratsigit aaqqiivugut, uku meerartallit anguniakkagut angoreeriaratsigit siulliit taakkua 34. Taava sinneri ukua aalajangerpugut meerartaqanngikkaluarlutik pisariaqartitsisut. Utoqqaasinnaapput imaluunniit arlaatigut pissakilliortut kisimiittut, pisariaqartitsivissortut, ilaatigut aamma meerallit coronartunik tassa aneriaannaanatik niuerniariaannaanngitsut aamma periarfissaq atorluarpaat. Ilaatigut aamma ilinniartut tutseqallattaapput aamma, taamatut puussianik pajuttuineq ingerlapallappoq. Taava tassa uku biilertussat amerlatsinnerpaaffianni, amerlanerpaaffianni aaqqiigatta imatut sianertoqarsinnaasoq normumut. Taava ateq, adresseq, telefonnummerit pisarpakka. Taava ingerlaannaq tunniuttarpaat, ingerlaannaq ingerlasarlutik. Taava sukkasoorujussuarmik immaqa halv time ingerlanerani tamakkerput. Ingerlalluaqaaq, tupannalaarpoq taama sukkatigisumik. Eqqarsaraluartut immaqa arfineq-pingasut tungaanut issiarujussaagut pajullattaallutik kisianni ulloq aamma taanna perlulluni sila atoruminarpallaannginnami qujanartumik taama aalajangiusimanikuugatta, biiliussisoqarpat pitsaanerussasoq. Aamma una corona eqqarsaatiginerullugu aggiasut amerlavallaannginnerussammata. Ja. Uanimi suliffeqarfiit inuillu ikiuukkusuttut qanoq soqutiginnitigippat? Soqutiginnittorujussuupput ilaatigut aamma siorna tunniusseqataasut tupalaarluta, tassami aappariinnguit aggiussisut puussiat 12-ugunarput. Sukuinnaq imallu tassa pingaarnertut. Naggataatigut paasitinneqarpunga nammineerluta aamma iliuuseqarsimasoq takoriaramikku ima pisoqartoq. Suliffimminiugunarpoq nalunngisaminnilu iluminni katersiniapallassimasut. Ukioq manna aamma taamaalioqqissimasoq tusarpara tassa kingorna. Pajuttuipput, karserpassuit, puussiarpassuit, kingullermik tusarakku ulloq taanna katersuiniarnitsinni 5000, 6000 tingajaap tungaanut aningaasanik katersisimasut MobilePay-minnut nussisinnaallutik. Suliffeqarfimminioqqooqaaq. Taava taamaaliorlutik taakku nammineerlutik pisiniarsimapput niuerniartarfimmut. Tassa imaalluni aamma suminngaanneeraluarunilluni soorlu Qallunaat Nunaanni sineriamminngaanniit MobilePay-mut tassunga nuussillutik ikioqataapput. Taamaattumik Nuummiinnaanngitsoq ikiuineq aamma takkuppoq. Ja. Qivioq, illit taamani ikiuiniartoqarsimasoq qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa torragaqaara aamma pikkoreqaatit. Angaju. Imatut aamma oqarusuppunga nasagaq allat atigukku ilinniartitsisut, Ilisimatusarfimmi oqaluttuarisaanermi aamma ilinniartitsisuugama. Tassanilu aamma takusinnaallugu uagut oqaluttuarisaanitsinni Kalaallit Nunaanni immitsinnut ikorfartuisarluta, ikiuisarluta taamatut pisarnerput. Taanna anersaaq suli maaniittoq takusinnaagigit massakkut. Nuanneqaaq. Angaju, taanna suliaq tassa naammassimmat qanoq misigivit? Nuanneqaaq, assunaasiit sungiussipallassimagунaratta tassami ila siorna taamaaliornitsinni aamma misilittakkagut allanngortilaarusutagullu aaqqikkatsigit suliaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Misilerernikooriaratsigu nalornivallaarnata immaqa aamma ataatsimiilaarnitsinni aalajangeeratsigu qanoq iliussaagut tassami. Imaaliorluta, imaaliorluta, imaaliorluta tassa. Sukkasoorujussuarmik naammassivoq. Ingerlalluartorujussuuvoq. Apeqqutit puigortoorpara. Una pajunneq naammassineralu. Nå, aap, aap. Naammassigatta naapilaarpugut. Tamattaanngikkaluarluta naapippugut pingasuulluta. Allat peqquteqarlutik pisinnaanngimmata. Naapilaarnitsinni tassa allattuivugut eqqartulereerlutigulu aappassaani imaattoq tullissaanernissatsinni suut pitsanngoriataasinnaanersut qanorlu immaqa ullulinissami tunngatillugu iliorutta tullissaani pitsaanerussanersoq. Nalilerparput una januaarip 26-ani 27-ani iliuuseqarneq immaqa sapaatip akunnerani sioqqutsinerulaarsimasinnaagaluarpugut ila immaqa ila qaammat anigupajaartuusereerluni ikiorneqarput immaqa sapaatip akunnera sioqqullugu ikiuilaarsimasuugutta pisariaqarnerpaaq paaffissaaniissimassagaluarpoq. Naak soorunami kingusinaanngikkaluarluta soorlu tamakku eqqartorpagut. Pitsanngoriataasinnaasullu eqqartorlutigit taavalu aamma Nuummiinnaanngitsoq immaqa sineriatsinnut qanoq ililluta una oqariartuut siammarsinnaanerput aamma eqqartulaarlutigu. Siammarsimavoorlu aamma. Siammarsimarpasippoq. Ja, tassa avannaani aamma taama iliuuseqartoqarpoq. Tassa Upernavimmut toqqaannartumik maanna attaveqarfigissavarput Najannguaq Mathæussen. Tassa Najannguaq, Upernavimmi illit pisariaqartitsisunut nerisassanik agguaanissamik sapaatip akunnera kingulleq aamma illit suliniuteqarputit. Illit soormita taamaaliorusulersimavit? Siullermik angajoq Facebookimi ikkunnikuusaa pajuttorniarluni iliuuserisimasaa aamma torraanngilaq eqqarsarlugu aamma taamaaliorsinnaallugu taamani iliuuseqarusullunga aalajangerpunga pajuttoqataaniarlugu. Ja. Nerisassanik qanoq tunniusserusuttoqartigiva? Nunaqqatigiit amerlap tunniutsisut taava kisianni Nuumminngaanniit allaanerup soorunami tamaani tunniunneqartut ilaat mitit mattaat soorlu assigiinngitsut immaqa kalaalimernit tassami avannaani taava kisianni soorunami aamma immuit ullaakkassiit tamakku aamma tassami ilanngunneqarput. Taamanna pisariaqartitsisunik qanoq saaffiginnittoqartigiva? Ulloq siulleq taamani pajuttuiniarnitsinni Facebookimi allannikuugama soraarama qulaaluup tungaanut pajuttuuseqarsinnaasoq uatsinnut taava. Ilanngullugu allannikuugakku Messengerimi pisariaqartitsisut uani allatsinnaasut. Taava ulloq siulleq inuit katillugit 27 uannut attaveqarnikuupput. Illimmi una sanianiittoq illit qanoq tassani pajuttuinermi illit suna suliariviuk? Ulloq aappassaani pajuttuinialermata Najannguaq aperivara ikigassaanersoq taava ikiuppunga ulloq aappassaani. Najannguaq, illimmi nerisassanik una tigooqqaaneq, poortuineq, aamma pajuttuineq, qanoq tamanna illit ataqatigiissarniarsariviuk? Siullermik aallartikkama kisimiippunga taava sisamanik, tassami sisamanik ikeritsiserineqarpunga qujanartumik taava aamma biililimmik. Taava qulaaluup tungaanut pajuttoreermata immaqa 10 qeqqata 10 tungaanut poortuivugut. Soorlu immaqa inoqutigiit quliisimappata imaluunniit arfineq-pingasuusimappata taava naatsorsortarpugut amerlisai. Tassami poortuinermi. Taannami suliaq naammassimmat pajuttuininni qanoq misigivit? Aallaqqaammut misigaluaruma soorlu taamarsuaq immaqa pisariaqartitsisoqanngitsoq taava kisianni pajuttuareerlunga paasilerpara pisariaqartitsisut amerlasut taava. Soorlu pajuttuigaangama qanoruna. Qujasangaarmata taava attortinnarluni ilaanni taava pajuttukkat ilaatigut. Upernavimmut toqqaannartumik attaveqarfigisarput pisariaqartitsisunut nerisassanik agguaassisoq, taava aaqqissuisoq Najannguaq Mathiassen, qujanaq peqataasinnaagatsigit, immaqa Angajup arlaannik oqaaseqarfigilaarusoruttoraatit. Najannguaq torrak, qujanarujussuaq, qujanarlu aamma imaat Facebookimi saqqummiussarput tigulluarneqarsimalluni aamma isumassarsiiffigilluarneqarsimammat qanortoq una aamma sinerissami allamik aamma tassami illoqarfinni allanni nunaqarfinnilu. Ja, uunga aamma qujavugut. Pikkorippugut taamani. Qujanaq. Inerluutitsiga imaallaat aamma Upernavimmi siagavaapput. Taamaappoq. Ilumut taamaalluinnarpoq. Sinerissami siagavaalluarumaarpoq. Ila, qujanarujussuarlu ajunngikkisi. Ja, uanga qujanaq, ilissilu. Aap. Angaju, una iliuuserilarsi tassa aamma Upernavimmi tassa anngussimavoq aamma. Qanoq illit igaajuk? Tassa corona unammillerpoq. Corona kisimi siaruassanngilaq salloqi. Qanoq nuna tamakku salloqi. Nuannerpoq assut, tassuunartaatigut tuppallerpugut. Aamma maluginiaratsigu tassa tassani naammassereerluta eqqartuilaarnitsinni maluginiarparput taanna aamma ingerlateqqinneqartoq allaninngaanniit. Tassa angorusupparput uaguinnaanngikkaluartoq nunaqqatigut aamma nammineerlutik aamma iliuuseqarsinnaasut tamatta ila soorlu aallartinnitsinni oqaatigisaa, ikiuilaarneq annikikkaluamilluunniit arlaannik annertusinnaavoq iliuuseqannginnermiillu pitsaanerulluni. Ikiortissaaleqigaanni immaqa Facebook aqqutaalluartarpoq. Facebookiminngaanniit una isumassarsiaq tassami aallaaveqarpoq. Taamatullu annertusiartornera ima inerneqarsimalluni aatsaat. Immaqa januaari piluusannguaq taanna qanoq taanerpat. Januaarinnguanngorsinnaavoq qilanaarinertagassarput. Ilumut taamaalluinnarpoq. Yes, oqaluuserisarput nuannerluinnarpoq maanna sammisamut allamut saassaagut. Namminersorlutik Oqartussat marlunngornermi januaarip 25-ni unnukkut tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik allapput kommunini arlaqartuni imigassamik tuniniaaneq unitinneqartoq. Ilissi taanna nutaarsiassaq atuarissiuk qanoq eqqarsarpisi Qiviup siullermik? Tassa malunnartumik tassani meeqqat taavalu immaqa arnat pisinnaatitaaffii ila salliunneqartut iluamik aamma angerlarsimaffeqarnissaq, toqqissisimasumik aamma inuuneqarnissaq aamma taanna salliunneqarsimasoq malunnarpoq. Taava aamma erseqqissaatigissavara uagut taamaallaat innersuussisinnaagatta Naalakkersuisunut aalajangiisitsisinnaanngilagut taamaammat aamma taamaallaat malinnaasinnaavagut taavalu innersuussisarluta. Aap. Angajoq, illimmi taanna nutaarsiassaq atuarakku qanoq eqqarsarpit? Tupaqqaalaarpugut una taanna takuakku imaattoq. Sulisitsisuma Messengerikkut nassiukkamiuk linki Sermitsiameersoq. Sulinngiffeqarnermi nalaaniugaluartoq. Tassami eqqarsaatiginnginnakku taama pisoqarnissaa. Tupaqqaalaarpunga eqqarsaammerlunga taama qanoq iliussaagut. Ila ulluinnarni uanga suliffigisannut attuumassuteqarpoq toqqaannartumik. Kinguneqarporlu ulluni makkunani ila sulisut sulisinnaanngillat. Kisianni tassa allatut ajornaqaaq. Una imatut eqqarsaatigivallaanngilara qanormi taava ilioruma ila iliuuseqarsinnaanngilanga uanga allatut tiguinnartariaqarparput. Ja. Tupannalaarpoq. Ja. Aap. Tassa maanna taava politiininngaanniit tusagaqalaartussanngorpugut maannami toqqaannartumik attaveqarfigissagatsigu Nuummi vicepolitiinspektøri Viggo Johansen. Viggo, una imigassat matuneqarnerat ilissi politiitut sulinissinni qanoq malugaasiuk? Nalunaarusumik januaarip naanera ulapaarfiusarpoq uagutsinnut. Akissarsinerit sulinngiffeqarfimmi tapisiat taavalu aamma inunnut isumaginninnermi tapisiat ataatsikkut tunniunneqaraangat taava inuit aningaasaqarfianni imigassamik atuingaatsiartoqartarpoq nalinginnaasumik. Taanna ukiut tulleriinni, ukiut tamangajaasa takusarparput januaarip naanerani ulapaarfiusartoq. Uani akunnerup naanerani qaqutigoortumik aammalu immikkut illuinnartumik eqqissisimasoqarpoq, taanna malunnarpoq. Soorunami ataasiakkaannguanik sakkortuumik pisoqaraluarpoq kisianni pisoqarfiunnginnera malunnarluartumik annikinnerungaatsiarpoq. Aap. Imigassat matuneqarnerisa kingunerisaani aamma unioqqutitsillutik imigassaarniartoqarpoq. Suut unioqqutitsineruppat aamma suut unioqqutitsinerunngillat? Ukua malittarisassat nutaat malillugit januaarip 26-aninngaanniit februaarip aallaqqaataata tungaanut tassa imerniartarfiit matoqqatinneqarput nalunaaqutaq 10-ni unnukkut ullaakkut tallimat tungaanut. Taassuma saniatigut imigassaq 2,25 procentimik sakkortuneq. Imaluunniit tassanngaanniit sakkortusillu taava qummut. Taakkua tuniniaqqusaajunnaarput, aammalu sassaalliutigineqaqqusaajunnaarput. Uani kommuni assigiinngitsunik malittarisassaqarput. Tassa uani Kommune Kujalleq, Kommune Qeqerfik Sermersooq, taavalu Kommune Qeqertalik 26. januaariminngaanniit 9. februar tungaanut atuuppoq. Taava Qeqqata Kommunia 26. januar, 1. februar tungaanut atuuppoq, tassa ullumikkut atuuppoq. Taassuma saniatigut pinngitsoorani aamma tuniniaaniaraanni aamma, taava aamma akuersissummik peqartariaqarpoq. Tassa imaappoq tuniniaanissamut imaluunniit sassaalliinissamut akuersissummik peqartariaqarpoq kommuniminngaanniit. Taassumalu saniatigut inatsit 2017-iminngaanneersoq aamma eqqaassagutsigu aamma immiornissaq aamma inerteqqutaavoq. Unioqqutitsilluni taamatut imigassaarniarneq qanoq kinguneqarsinnaava? Tassami unioqqutitsinermut unnerluussisoqartarpoq. Arsaarnissuteqartarpugut aamma. Imigassat arsaarinnissutigineqartarput, taava sumut saniatigut aamma aningaasartai aamma arsaarinnissutigineqartarlutik. Akiliisitsisoqartarpoq pineqaatissiinertut. Taassumalu saniatigut soorlu assersuutigigutsigu akuersissummik peqartoq unioqqutsisimappat, taava taakkua akuersissummik tunniussisunut nalunaarutigineqartarput kommuninut. Taava kommuni periarfissaraa aamma akuersissuseqartunut piumasaqaatinik tunisinissamut imaluunniit akuersissummik utertitsinissamut. Aap. Nuummi vicepolitiinspektør Viggo Johansen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, sulilluarisilu. Qujanaq ilissilu. Qivioq Angajulu. Pinngortitamik mingutsitsineq qanoq ilissi eqqarsaatigitigisarpisiuk, Qivioq? Annertulaartumik. Ilulissani alliartornikuugama aamma. Taava tassani Sermermiut qanoq sukkatigisumik annikillisarneqartigisut malinnaaffiginikuuakka, takusinnaanikuuakka nammineq isinnik. Taamaammat tamakku malinnaaffigisorujussuusarpakka, oqallittoqaraangami aamma peqataasarpunga, aamma nuna tamalaani aamma oqallittoqaraangat peqataaniarsarisarpunga. Suu. Angaju, illimmi? Eqqarsaatigisorujussuusarpara, sualummik aasaanerani nunatsinnilu angalasarneri kingunerisaat maluginiarnikuuakka illoqarfiit, inoqarfiillu assigiinngitsut qanoq eqqiluisarnerit assigiinngitsuunersut. Ja. Una tassa maanna tunuliaqutigisarpugut una Kent Kielsenip atuakkiaa maanna nersornaaserneqartussat innersuunneqarpoq nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivinit. Taanna, Qivioq, una nersornaaserneqartarneq innersuunneqartarnerlu qanoq nunatsinni sunniuteqartarsinnaasoraajuk? Tassa nunarsuarmioqataanermi peqataanerput tassani takusinnaavarput. Kisianni aamma imaalluni peqataaginnarnata aamma akuulluta taavalu aamma sunniuteqataasinnaalluta allanngueqataasinnaasugut takutippaa. Uagut aamma saqqummiinerulernerput nuannaartunaqaaq. Aap. Tassa nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivi meeqqanut inuusuttunullu atuakkiortumut ukioq ataaseq allortarlugu nersornaasiisarput. Ukioq mannalu atuagaq nunatsinneersoq mingutsitsinermullu tunngassuteqartoq innersuunneqartunut ilaavoq. Innersuunneqartunut ilaavoq atuagaq una, tassalu Atuakkiortup Qaqortumeersup Kent Kielsenip atuakkiaa taaguutilik nunarsuatsinni mingutsitsineq pillugu uumasut ataatsimeersuarnerat. Nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut inuusuttunullu atuakkiortumut 2022-mi nersornaasiinissaminnut innersuussatik pingasut sapaatip akunnerata siuliani tusagassiuutitigut nalunaarutigaat. Siullermik 500-unngorlugu naqitaasoq. Atuakkami inuit pinngortitamut atanerat nunarsuarmilu ataatsimuussuseqarluni akisussaaqataanermut tunngassuteqarpoq. Atuakkami ilaatigut pinngortitami mingutsitsineq pillugu meeqqat inersimasullu akornanni oqaloqatigiinnerat sammineqarpoq. Atuagaq Aka Høeghimit assiliartalersorneqartoq qallunaatut islandermiusullu nutserneqarsimavoq. Nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivi ukioq allortarlugu meeqqanut inuusuttunullu atuakkiortumut nersornaasiisarpoq. Nersornaat 60.000 koruuninik aningaasartaqartarpoq. 2022-milu nersornaaserneqartussaq ukiamut pisortatigoortumik nalunaarutigineqassaaq. Nersornaaserneqartussatut innersuunneqartoq Kent Kielsen maanna Qaqortumiittoq toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Kent, siullermik nersornaaserneqartussatut innersuunneqarninni pilluarit. Qujanaq. Una innersuunneqarsimallutit paasigakku qanoq eqqarsarpit? Soorunami tusaqqaarakku tupappunga. Aamma naatsorsuutigisimanngikkaluarakku taamatut killiffeqarnissaa allaat innersuunneqarnissaa, innersuunneqarsinnaasut allaat. Atuakkiat. Aap. Ja. Ja, una. Aamma una. Aap. Ajunngilaq. Illit naaqqaarniaruk, ajunngilaq. Ja, ja. Tassani tupannarluni nuannaajallannertorujussuartut immikkut misigisimavunga tassani taamatut innersuunneqarluni paasigakku. Ja. Atuakkiaq qulequtaqartoq taanna nunarsuatsinni mingutsitsinni pillugu uumasut ataatsimeersuarnerat qanoq pinngorpa? Tassa siullermik angalagaangatta naapitaqartaratta eqqakkanik assigiinngitsunik. Aamma plastikkerpassuarnik ilaanni naammattuusaaq, soorlu angalaninnut ilaanni naammattuinikuuvunga, plastikpuusiat, sungaartit, amerlasuukuluunnik anartarfipput uku eqqakkasik. Tassa taanna taava aallaaviginerullugu isumassarsiarivat? Naa, uani angalatilluta assigiittariaqarnut nunarsuatsinni assigiinngitsunik tusartakkagut aallaavigalugit taamaalilluni taanna tugaq eqqarsaatigilersimavara immaqa piviusunngortinnissaa arlaatigut qanoq iliuuseqarsinnaanassa. Qanoq iliuuseqarsinnaagami inuiaqatigiittut arlaatigut taamaalilluni immaqa aamma meeqqanut tunniussaqarsinnaasalluni immaqa inngitsumik. Siunissami kinguaassooq immaqa mingiunnerusumik immaqa atugaqarsinnaanissaa tunngavigalugu. Una isisilerneroqqalaarsinnaagukku soormitaava mingutsitsineq immikkut taamatut sammisassaqissaatut toqqarsimagit? Uani eqqarsaatiginikuunngilara suna atuakkiarissallugu immikkut taamatut kisianni qanoq oqassuunga. Atuakkiaq aallartissimavara assigiinngitsunik takusartakkanik angalaninnilu takusartakkanik tunngavigalugu. Tassa taanna aallaavigalugu taamaalilluni atuagaq tassa taanna pilersikkusulersimavara. Aap, naggataatigut qanoq eqqarsaateqarpit, qanorlu neriuuteqarpit uuma atuakkap tassa kalaaleqatitta eqqarsartaasaanik immaqa allannguilaarsinnaaneranik? Tassa una uanga meeraalluta inneraangatta anaanatsinni oqaluttuarfigineqartarput, oqaluttuunneqartarput. Taava uanga tassa inersimasunngorlunga meerartaariarama uanga nukarleq oqaluttuutarakku assigiinngitsunik taava atuakkat tusareernikuugamik tusaqqikkusuneramik. Taamaalilluni fantasiinik oqaluttuarlunga ingerlatittarakku. Taava immaqa oqaluttuarusaartarama. Taamaalilluni atuagaq una pilersukkusulersimavara immaqa nunarsuatsinni mingutsitsinni taanna annertuallaalertut assigiinngitsutullu atuartakkanik paasinikuusanni. Isumaqarama qanoq iliuuseqartariaqalersugut. Taavalu tassaniittugut atuagaq pilersinnialerakku. Aallaavigisimavara immaqa meerartagut immaqa sunnerniarsarisariaqassavarput arlaatigut tassaniittugut mingutsitsinermut akiuniarnissamut paasineqarnerutilerlugit. Aap. Nunat Avannarliit Killiit Siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut inuusuttunullu atuakkiortumut ukioq manna nersornaasiinissaanut innersuunneqartoq Ken Kielsen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, iluatsitsilluarinalu. Qujanarlu, ilissilu, aap, ajunngilaq. Ja. Aamma taamaalilluta maanna maani aallakaatitsinerput naanialertussanngorparput, maani pulaartorisakka Qivioq Løvstrøm aamma Anga Juul Lennert Sandgreen, qujanarujussuaq unnuk manna maani pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Nuanneraluaannarpoq. Qujanaq. Ja. Taava sisamanngorpat aamma Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqaqqittussaavoq. Tassalu aamma ima sisamanngornermi eqqartorneqartussat ilagisussaavaat tandlægemut immaqa qanoq kigutilerisumik ersisarneq. Ilissi kigutilerisumik ersisarpisi? Naakka. Naakka, illummi. Uanga ersilaartarpunga. Ja, sooruna? Immaqa ilallisaatigisimagунarpara. Aap. Meeraallunga ersilerujussuunikuuvunga kigutit nakorsaat taakku atuarfimmi kasuttaraangata. Tassa, aap, naa, tassa nipaaruttarput tamatta. Ileqqupajaaginnarpoq taanna. Ja. Aap, tassa taanna sisamanngorpat itinerusumik eqqartorneqartussaavoq. Tassa unnuk manna aallakaatitsinnut qujassaagut. Ajunnginniarisilu, sinilluassamaarniarisilu.